A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux goux jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caaix haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix njiec yiem mienh yiem nyei dorngx, taux taux wuom sienx nyei ndoh hei. Baengh orn mienh muoz-doic, za'gengh nyei a'hneiv aengx duqv waac nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yaac gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Mbuo maaih ziangh hoc nangv nyei mv baac benx norm ziangh hoc dongh wuov longx haic nyei, weic zuqc mbuo oix daaih duqv haiz wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor Ziouv Tin-Hungh nyei waac za'gengh nyei longc jienv haic. Se gorngv mbuo maiv hiuv Ziouv nyei waac, mbuo maiv hiuv gorngv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux orqc. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo yaac haih zuqc wuov njaaux jaav leiz nyei mienh hungh heic nyei nduov mbuo. Nor ih hnoi mbuo gorngv taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic naaic maaih yiem naaiv Matv^taai, Maako, Lugaa, Yo^han biei buonv sou gorngv taux Ziouv Yesu nyei kuv fienx naaiv. Maaih baav dongh wuov Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic maaih fiev yiem wuov Maako sou mv baac mv maaih yiem ganh buonv. Mv baac maaih naaiv, naaiv norm mbuoqc horngh nyei sic naaiv maaih fiev biei buonv nzoih nzengc. Yiem Maako sou 6 zaang 30 mingh taux 44, dongh wuov ih hnoi mbuo oix lomh nzoih daaih doqc naaiv se maaih deix mbuo duqv haiz daaih camv nzunc aqv. Mv baac hnamv daaih maaih deix benx daauh nzunc duqv haiz nyei. Nor hnangv naaiv orqc, maiv gunv wuov mbuo duqv haiz daaih camv nzunc fai benx daauh nzunc, mv baac ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu se benx haaix dauh. Liuz naaiv yiemc Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo orqc. Se naaiv hoc dauh gorngv Yesu uix 5000 laanh mienh. Nor naaiv aqv, yie gorngv naaiv nor mbuo hiuv orqc. Nor hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daaih doqc yiem wuov Maako sou 6 zaang 30 mingh oc. 30 naaiv gorngv, gong-zoh mbuo nzuonx taux Yesu wuov, zorqv ninh mbuo zoux nyei caux njaaux nyei yietc zungv gorngv bun Yesu muangx. Weic zuqc mienh camv haic mingh mingh daaih daaih, Yesu mbuo liemh maiv maaih ziangh hoc nyanc hnaangx. Yesu ziouc mbuox sai-gorx mbuo ganh mingh lengh nyei dorngx, ziouc duqv hitv deix kuonx aqv. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv zaeng jienv mingh lengh nyei dorngx. Mv baac mienh camv buatc ninh mbuo mingh yaac zieqv duqv ninh mbuo. Norm-norm mungv nyei mienh ziouc tiux jienv gan mbienx mingh, zungv taux ndaangc Yesu mbuo oix mingh wuov norm dorngx. 44 gorngv, Yesu cuotv nzangv faaux mbienx mingh, buatc mienh camv haic. Ninh haiz korv-lienh haic ninh mbuo, buatc ninh mbuo hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux nor. Ninh ziouc jiez gorn njaaux camv nyungc ninh mbuo. Lungh maanz-hmuangx, Yesu nyei sai-gorx daaih mbuox ninh, Lungh aav lamh hmuangx aqv. Naaiv yaac lengh nyei dorngx. Tov mbuox zuangx mienh mingh aqv. Mbuox ninh mbuo mingh naaiv deix dorngx nyei ndeic-liuh jorm caux laangz bun ninh mbuo ganh maaiz nyanc. Yesu dau, Meih mbuo ganh lorz bun ninh mbuo nyanc maah! Ninh mbuo naaic, Sai-Diex oix yie mbuo longc 200 hnoi nyei gong-zinh maaiz bun ninh mbuo nyanc fai? Yesu ziouc naaic ninh mbuo, Mingh mangc gaax meih mbuo maaih mbu'ziex norm njuov. Ninh mbuo mangc liuz ziouc gorngv, Maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz. Yesu heuc sai-gorx mbuo mbuox zuangx mienh zueiz jienv maaih miev nyei dorngx benx yietc biomv yietc biomv nyei. Maaih deix yietc biomv maaih 800 dauh, maaih deix 50 dauh. Yesu ziouc zorqv wuov deix biaa norm njuov caux i dauh mbiauz, cau hmien mangc lungh, laengz zingh Tin-Hungh liuz, ziouc maeqv nqoi njuov bun sai-gorx bun nqoi zuangx mienh. Wuov deix mbiauz ninh mbuo yaac bun nqoi zuangx mienh. Zuangx mienh duqv nyanc beuv nzengc, nyanc nzengc wuov deix njuov caux mbiauz. Sai-gorx mbuo siou daaih duqv 12 ndaanh buang Nyanc njuov nyei mienh, m'jangc dorn maaih 5000 dauh. Orqc, naaiv za'gengh peix fuc haic nyei orqc. Ziouv Yesu zoux horh nor, dongh mbuo lomh nzoih nyei mangc mbuo daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv, Ziouv Yesu se benx Njoux Ziouv. Ziouv Yesu se benx Ziouv dongh wuov zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei waac yiem jienv naaiv, fiev jienv naaiv weic bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu, bun yie mbuo nyei m'zing, lingh wuonh nyei m'zing duqv buatc Ziouv Yesu, liuz bun yie mbuo gengh nyei duqv Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, gengh nyei duqv Ziouv Yesu benx Ziouv dongh dorh yie mbuo nyei maengc yietc hnoi jiex yietc hnoi wuov. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov bun Singx Lingh haih porv mengh Ziouv nyei waac bun yie mbuo. Hnangv naaiv yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Ziouv Yesu nyungc-nyungc dongh wuov Ziouv zoux, Ziouv daaih weic yie mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex ih hnoi bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu camv jienv faaux, yaac bun yie mbuo hnamv Ziouv camv jienv faaux. Laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux goux jienv yie, Ziouv longc biaux biaux caux dangh gauh jauv yie. Yiem win-wangv nza'hmien, Ziouv benx ziangh nyanc hlo. Ziouv longc hnyouv hietv yie m'nqorngv. Nor naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem naaiv 30 gorngv se wuov gong-zoh mbuo ninh mbuo nzuonx taux wuov Ziouv Yesu wuov, ninh mbuo zorqv ninh mbuo zoux nyei caux njaaux nyei jauv yietc zungv gorngv mbuox Yesu muangx. Ninh mbuo gorngv haaix nyungc? Mbuo jangx duqv nyei orqc. Yiem wuov mbuo duqv gorngv jiex daaih daaih duqv i norm leiz-baaix mv bei nor, yiem wuov 6 zaang 7 wuov Ziouv Yesu wuov fungx ninh mbuo cuotv benx hieh doix hieh doix nyei cuotv mingh zunh kuv fienx, benx daauh nzunc dongh wuov Ziouv Yesu fungx ninh mbuo cuotv, se Ziouv mv duqv caux jienv ninh mbuo mingh, liuz ninh mbuo ga'naaiv zuqc mingh. Ziouv mbuox ninh mbuo heuc ninh mbuo zuqc maaih haaix nyungc dongh wuov oix zuqc dorh mingh, maaih haaix nyungc maiv zuqc dorh mingh, ninh mbuo muangx Ziouv orqc. Liuz gorngv se gorngv hitv haaix norm biauv nor zuqc hitv taux wuov, se gorngv haaix dauh mv zipv haaix norm laangz, mv zipv cuotv norm laangz nor fengx zaux dongh wuov ninh mbungh nitv jienv wuov ndutv naaic mingh, se nyei a'leiz se ninh mbuo ganh ndaam-dorng aqv, ninh mbuo maiv zipv Ziouv nyei kuv fienx. Nor ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo mbuox Ziouv orqc, o, ninh mbuo duqv zunh kuv fienx, orqc, ninh mbuo duqv zorc baengc longx ziex nyungc ninh mbuo zoux. Maaih nzunc Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx gorngv, mv dungx a'hneiv gorngv meih mbuo zoux wuov, meih mbuo zoux naaiv dorh wuov dauh sienx, meih mbuo zoux wuov zoux naaiv, mv baac bun meih mbuo a'hneiv se meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov tin-dorngh aqv. Ninh mbuo mbuox Ziouv Yesu, mbuo mangc oc, gorngv Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, o, longx haic, aengx mbuox yie naaiv hnangv nor, naaiv hnangv wuov. Ziouv Yesu mv naaic deix jauv nor, weic zuqc Ziouv Yesu hiuv nyei, Ziouv Yesu zungv hiuv ndaangc mi'aqv. Gorngv sai-gorx mbuo ninh mbuo haih zoux duqv mv deix se mv zeiz ninh mbuo ganh nyei qaqv, mv baac Ziouv Yesu nyei hatc maaz bun ninh mbuo. Weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo dorh haaix dauh sienx Ziouv Tin-Hungh duqv fai mbuo zoux haaix nyungc kuv sic mbuo haih tengx mienh duqv nor, mbuo jangx jienv naaiv se benx wuov Ziouv nyei gong, bun mbuo laengz zingh Ziouv, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Mbuo zoux zingh ginx, mv dungx gorngv yie zoux wuov, yie zoux naaiv. Oix mbuox mienh gorngv yie zoux naaiv, yie fu-sux yiem naaiv norm jiu-baang nor orqc, se gorngv maaih mienh norm jiu-baang maaih mengh nyei jiu-baang se maaih mienh camv nor, haiz hmien gauh hlo deix zeiz nyei fai? Aengx mbuox mienh gorngv mbuo zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc naaic mv longc jienv. Longc jienv se mbuo nyei maengc dongh wuov ganh longc Ziouv mbuo nyei mbuox duqv fiev yiem nyei tin-dorngh. Mbuo zoux ei nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo zoux, Ziouv bun wuov qaqv mbuo. Jiex daaih wuov nzunc wuov mbuo duqv gorngv taux wuov Ziouv Yesu duqv haiz fienx gorngv Yo^han dongh wuov jiex wuom nyei leiz wuov dauh wuov benx Ziouv Yesu nyei muoz-doic naaic ninh zuqc haqv jangx. Ziouv Yesu buatc gorngv ninh mbuo kouv nyei, ninh mbuo mingh zunh kuv fienx, nzuonx daaih kouv nyei, maaih ziex nyungc nyei. Aengx naaiv orqc, Yo^han nyei jauv, Yo^han yaac zuqc daix, camv nyungc cuotv daaih. Ziouv Yesu mbuo ganh zungv maiv qangx duqv nyanc hnaangx. Nor Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo mingh wuov lengh nyei dorngx ziouc duqv hitv deix kuonx aqv. Nor Ziouv Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc weic Ziouv nyei kuv fienx, weic Ziouv maaih qangx duqv nyanc hnaangx, Ziouv Yesu yaac duqv buangh naaiv jiex nyei nor, hnangv naaiv mbuo maaih buonc caux Ziouv Yesu diev kouv orqc. Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc hitv kuonx. Weic naaiv aqv nor, leiz-baaix hnoi mbuo hitv kuonx, mbuo mingh zoux ndeic mv baac mbuo mingh ceng Ziouv. Mbuo nyei sin zaangc Ziouv Tin-Hungh ceix mbuo cuotv daaih naaiv bun mbuo hitv kuonx, dongh wuov mbuo njormh lungh muonz zanc naaiv orqc. Hnangv nor maaih deix orqc, zoux gong hniev, zoux gong camv nor hnyangx-jeiv mv ndaauv, mv baac se gorngv ninh mbuo hiuv duqv hitv kuonx hnangv nor longc ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo maaih sin zaangc henv yaac haih yiem duqv lauh nyei, hnyangx-jeiv ndaauv nyei. Ziouv Yesu korv-lienh ninh nyei sai-gorx fih hnangv, hnangv Ziouv yaac buatc mbuo buangh kouv naanc nyei jauv, mbuo nyei biauv nyuoz maaih naanc zingh, mbuo haiz kouv hnyouv, Ziouv Yesu mbuox mbuo orqc, bun mbuo daaih lorz Ziouv liuz duqv hitv kuonx se bun mbuo dorh daaih fungx bun Ziouv orqc, daaih longc ziangh hoc caux Ziouv. Se gorngv mbuo haiz hnangv nor orqc kouv, mbuo nyei sin zaangc kouv, mbuo nyei hnyouv kouv camv-camv, mbuo gunv daaih lorz Ziouv, mingh lorz dorngx lengh nyei caux Ziouv gorngv waac, orqc, Ziouv oix fingv mbuo faaux daaih. Weic naaiv orqc, mbuo oix zuqc bun wuov mbuo nyei fin-saeng dorh njaaux leiz dorh mbuo yiem wuov jiu-baang wuov bun mbuo mingh hitv kuonx. Mbuo mv bun mbuo nyei fin-saeng hitv kuonx hieh dangh orqc, haaix nyungc yaac heuc fin-saeng, aav dangh yaac heuc ninh mbuo daux gaux weic naaiv, aav dangh heuc ninh mbuo zoux wuov zoux naaiv, fin-saeng zouv nzengc nyei nyungc, mv duqv hitv kuonx. Naaiv za'gengh hoic fin-saeng kouv nyei, weic zuqc fin-saeng ninh mbuo yaac benx dauh baamh mienh hnangv. Orqc, mbuo zien-zien nor mbuo dongh wuov benx jiu-baang mienh, mbuo zuqc daux gaux weic fin-saeng tengx ninh mbuo, aengx dongh lorz jauv la'nyauv, maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo ganh orqc haih daux gaux duqv, mbuo gunv ganh daux gaux, mv zuqc tiux mingh lorz fin-saeng nzengc. Hnangv naaiv orqc, liuz bun fin-saeng hitv deix kuonx nor, ninh mbuo hitv kuonx, ninh mbuo maaih qangx zueiz njiec daux gaux caux Ziouv, maaih qangx doqc Ging-Sou naaiv, naaiv gengh nyei longc jienv haic. Se gorngv mbuo zanc-zanc nyei nyauv jienv fin-saeng naaic, maaih ziex nzunc nyei ninh mbuo mv haih duqv maaih qangx daux gaux doqc Ging-Sou, ninh mbuo za'naaic mv haih maaih qaqv dorh wuov jiu-baang. Mbuo mangc Ging-Sou orqc, Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo, ninh mbuo za'naaic bieqc nzangv, zaeng jienv mingh lengh nyei dorngx. Mv baac hnangv haaix nor, mienh camv buatc ninh mbuo, orqc, buatc ninh mbuo gorngv se, o, ninh mbuo oix mingh wuov ngaanc bung, yaac zieqv duqv ninh mbuo mingh haaix. Liuz mv zuqc hnoi naaiv hnangv nor, norm-norm mungv nyei mienh za'naaic tiux jienv gan mbienx mingh. Nor gan mbienx mingh, ninh mbuo mingh taux ndaangc Ziouv Yesu wuov mi'aqv. Ziouv Yesu hiuv nyei, orqc, gorngv mienh oix tiux jienv mingh ndaangc yaac hiuv nyei. Weic naaiv Ziouv Yesu yaac buatc nyei gorngv se wuov ninh nyei sai-gorx kouv haic aqv. Hnangv naaic nor heuc ninh mbuo bieqc nzangv daaih. Orqc, dongh wuov ninh mbuo bieqc nzangv daaih, ninh mbuo zueiz jienv duqv hitv deix kuonx, haiz 24 fai 30 yaac longx nyei bun ninh mbuo orqc. Naaiv oix nor gorngv norm-norm mungv nyei mienh za'naaic tiux jienv mingh ndaangc, mingh weic haaix nyungc? Weic ninh mbuo oix muangx Ziouv Yesu nyei waac fai? Maiv zeiz. Nor se gorngv mbuo mangc Yo^han Sou, Yo^han Sou ninh mbuo gorngv se weic zuqc wuov mienh ninh mbuo buatc Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo yaac haiz gorngv se Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic nor. Hnangv naaiv nor maaih deix mienh oix buatc, maaih deix mienh yaac oix duqv Ziouv tengx nor, ninh mbuo za'naaic mingh. Mv baac gauh camv nor ninh mbuo mv duqv hietv hnyouv caux Ziouv njaaux nyei jauv. Ninh mbuo kungx oix bun wuov Ziouv tengx hnangv. Orqc, mienh muoz-doic, ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei hnangv haaix nor, maaih ziex dauh daaih sienx Ziouv weic oix bun Ziouv tengx, oix bun jiu-baang mienh tengx, tengx sin zaangc nyei jauv. Nor daux gaux tov Ziouv tengx mbuo nyei fu'jueiv duqv doqc sou longx, tengx mbuo nyei fu'jueiv duqv zoux gong longx. Naaiv nyungc-nyungc tov nyei se wuov sin zaangc hnangv, tov Ziouv nyei fuqv hnangv. Orqc, hnangv naaiv deix mienh zinh ndaangc dongh yiem Ziouv nyei ziangh hoc wuov yaac fih hnangv nyei. Mv baac hnangv haaix nor, 34 gorngv se Ziouv Yesu cuotv nzangv faaux mbienx mingh nor, buatc mienh camv haic naaiv aqv. Nor ninh korv-lienh haic ninh mbuo, buatc ninh mbuo hnangv ba'gi yungh maiv maaih ziouv goux, ninh ziouc jiez gorn njaaux camv nyungc ninh mbuo. Mbuo buatc haaix nyungc? Nor Ziouv Yesu ninh buatc nyei, ninh hnamv taux nyei lingh wuonh nyei jauv. Ninh buatc mienh camv oix bun Ziouv Yesu duqv tengx ninh mbuo, oix duqv Ziouv tengx sin zaangc nyei jauv, oix daaih mangc hnangv. Mv baac Ziouv Yesu buatc gauh ndo naaic se ninh mbuo nyei lingh wuonh, ninh mbuo qiemx nyei se dongh wuov lingh wuonh nyei jauv. Ninh mbuo qiemx nyei se dongh wuov duqv njoux nyei jauv, mv zeiz gorngv kungx naaiv sin zaangc nyei jauv hnangv. Naaiv Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo hnangv ba'gi yungh nor, maiv maaih ziouv goux. Yie duqv buatc ba'gi yungh, janx-yungz ba'gi yungh naaic yiem wuov mbong, yiem wuov miev. Ninh mbuo zuangx miev daaih bun ba'gi yungh. Miev yaac gengh nyei nzueic nyei, mv zeiz gorngv miev cuotv siev nyei, mv zeiz. Miev cuotv daaih baengh nyei, nzueic nyei, gengh mangc daaih sung nyei bun ba'gi yungh. Ba'gi yungh naaiv ninh mbuo m'zing jaax nangv. Ninh mbuo mangc go mv duqv hnangv nor, ninh mbuo nyei win-wangv naaic hieh juv, hieh juv naaic daaih haih daaih ngaatc ninh mbuo duqv. Liuz ba'gi yungh naaic gorngv ninh mbuo mingh hopv wuom naaic, wuom naaic seix naaic ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo mv hopv. Weic naaiv orqc, yiem wuov Singx Nzung Sou, wuov Ndaawitv Hungh gorngv, Ziouv Tin-Hungh goux yie hnangv goux ba'gi yungh, dorh yie mingh yiem wuov wuom-sienc nyei dorngx, dorh yie mingh wuov miev nyiemz nyei, bun yie lingh wuonh fingv jiez daaih. Naaiv nyei a'leiz se hnangv naaiv aqv. Ziouv Yesu buatc naaiv deix mienh naaiv hnangv ba'gi yungh mv maaih Ziouv. Se gorngv mv maaih Ziouv nor, dangh ninh mbuo daic aqv. Ninh mbuo mv duqv nyanc miev, ninh mbuo maiv duqv hopv wuom. Mbuo nyei sin zaangc mbuo qiemx zuqc nyanc lai-hnaangx, mbuo nyei lingh wuonh yaac qiemx zuqc wuov lai-hnaangx fih hnangv nyei. Nor orqc, mbuo nyei lingh wuonh qiemx nyei se haaix nyungc? Ziouv nyei waac aqv. Naaiv aqv nor gorngv Ziouv ziouc jiez gorn njaaux ninh mbuo camv nyungc nyei. Aengx beiv mangc ganh buonv nor gorngv taux gorngv se Ziouv Yesu njaaux taux Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Orqc, Ziouv nyei guoqv se dongh wuov yietc liuz nyei yiem wuov norm guoqv wuov. Nor orqc, yiem 35 gorngv se lungh maanz hmuangx aqv. Nor naaiv Ziouv Yesu njaaux Ziouv nyei jauv hnangv nor, hnamv daaih gauh zuqc nor buo norm ziangh hoc taux lungh aanx, gengh duqv nyanc lungh aanx hnaangx liuz, jiex wuov mingh yaac mv duqv kungx nyanc aqv. Orqc, aengx jiez gorn njaaux mienh aqv. Hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic ninh mbuo muangx Ziouv Yesu njaaux. Maaih deix muangx Ziouv Yesu yaac njaaux ninh mbuo, mbuo weic zuqc Ziouv nyei waac naaiv gengh nyei longc jienv haih bun ninh nyei lingh wuonh duqv njoux nyei jauv. Gauh zuqc nor benx i buo norm ziangh hoc. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo mingh jiu-baang naaic, maaih deix mbuo mingh muangx fin-saeng naaic, mv taux biaa buon mbuo hnangv haaix nor mi'aqv? Gorngv waac. Orqc, mbuo zuqc faix fim. Nor mbuo mingh jiu-baang naaic, mbuo zuqc gengh nyei longc hnyouv nyei ging mbuo nyei hnyouv nyei muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, zungv mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv yiem biauv aqv. Nor weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv gengh nyei longc jienv haih njaaux mbuo. Orqc, dongh mbuo muangx nyei ziangh hoc yaac mbuo zuqc koi hnyouv nyei muangx. Nor Ziouv nyei Singx Lingh oix dorh mbuo, bun mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac liuz, Ziouv bun qaqv mbuo haih gan ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Nor Ziouv njaaux jienv mingh caux lungh maanz hmuangx se hnamv daaih Ziouv Yesu corc oix njaaux jienv nyei. Orqc, nor maaih deix mienh muangx aqv. Weic zuqc orqc, gorngv mbuo mangc ganh norm dorngx nor, maaih mienh mbuo horngh haic Ziouv njaaux nyei jauv mv hnangv dongh wuov fin-saeng ganh dauh fin-saeng njaaux. Ziouv njaaux nyei se maaih hatc maaz nyei. Nor orqc, ninh mbuo muangx nyei kuh muangx haic. Nor mv baac hnangv nor lungh aav lamh deix lungh maanz hmuangx aqv, ninh mbuo yiem naaic se lengh nyei dorngx se mv maaih mienh nyei biauv, orqc, mv maaih ga'naaiv nyanc. Ziouv nyei sai-gorx nzauh taux nyanc hopv sin zaangc nyei jauv aqv. Nor ninh nyei sai-gorx daaih mbuox Ziouv Yesu gorngv, Naaiv aav lamh deix hmuangx aqv. Naaiv yaac lengh nyei dorngx nor, tov mbuox zuangx mienh aqv. Mbuox ninh mbuo gorngv bun ninh mbuo mingh lorz dorngx, mingh wuov laangz, bun ninh mbuo haih lorz ga'naaiv nyanc, haih mingh maaiz ga'naaiv nyanc. Nor oix bun ninh mbuo nzuonx aqv, nzuonx duqv aqv. Mbuo buatc naaic nor sai-gorx ninh mbuo hnangv nor ninh mbuo nzauh, ninh mbuo nzauh sin zaangc nyei jauv, gauh camv lingh wuonh nyei jauv. Liuz ninh mbuo horpc zuqc bungx hnyouv buatc aqv gorngv se sueih Ziouv njaaux lingh wuonh nyei jauv gengh nyei longc jienv haic. Nor mv baac ninh mbuo daaih mbuox Ziouv Yesu hnangv nor orqc. Hnangv jangx wuov Ziouv Yesu maiv hiuv nor, nor ziouc nzunc orqc mbuo hnamv nyei jauv, mbuo mangc nyei jauv ganh nyungc caux Ziouv. Ziouv hnamv nyei jauv, Ziouv mangc nyei jauv, Ziouv njaaux nyei jauv gauh camv naaic lingh wuonh nyei jauv, weic zuqc wuov lingh wuonh naaic gengh nyei longc jienv. Hnangv naaiv orqc, yie liepc guanh daux gaux, gorngv daux gaux weic kuv fienx. Nor orqc, yie gorngv naaiv se mbuo daux gaux se weic Ziouv nyei kuv fienx, weic lingh wuonh nyei jauv. Nor mv baac maaih mienh camv nyei kungx oix daux gaux weic sin zaangc nyei jauv, butv baengc, wuov dauh butv baengc, wuov dauh hnangv nor, wuov dauh hnangv naaiv, wuov dauh qiemx zuqc wuov, wuov dauh qiemx zuqc naaiv. Nor orqc, yie mbuox ninh mbuo gorngv naaiv yaac gengh longc jienv nyei. Mv baac dongh mbuo liepc daaih naaiv nyei se lengc jeiv nyei daux gaux weic kuv fienx. Naaiv nor mbuo zuqc mangc dingc nyei daux gaux weic kuv fienx. Mbuo aengx haih liepc ganh norm daux gaux weic baengc nyei jauv yaac duqv, mv baac dongh naaiv norm ziangh hoc nor oix daux gaux weic kuv fienx. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc liepc ziangh hoc daaih daux gaux weic haengh douh mienh muoz-doic dongh wuov cuotv mingh zunh kuv fienx, zuqc daux gaux weic mbuo nyei fin-saeng, fai daux gaux weic dongh ziex dauh zunh kuv fienx, bun ninh mbuo maaih cong-mengh gorngv duqv horpc, yaac bun ninh mbuo dauh dauh zoux ei horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv orqc. Nor mv deix sai-gorx gorngv mbuox ninh mbuo gorngv se hnangv nor, ninh mbuo mbuox Ziouv Yesu oc, bungx deix mienh aqv, nzuonx aqv, bun ninh mbuo ganh mingh lorz ga'naaiv nyanc. Nor Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Ziouv Yesu gorngv, Meih mbuo ganh lorz bun ninh mbuo nyanc maah! O, maaih dauh sai-gorx gorngv se, O, mangc ga'naaiv naaiv deix mienv. Mbu'ziex dauh? Ging-Sou gorngv kungx janx dorn hnangv nor 5000 dauh, mv saauv fu'jueiv, yaac mv saauv m'sieqv dorn. Mingh haaix naaic gauh camv naaic muangx Ziouv nyei jauv naaic, m'sieqv dorn mingh gauh camv janx dorn. Liemh m'sieqv dorn mingh nor zuqc dorh jienv fu'jueiv mingh. Nor ninh mbuo hnamv daaih nor, yietc zungv nor daaih gauh camv 20 lengh cin faaux maengx. Weic naaiv, naaiv dauh sai-gorx oc gorngv gorngv se, O, naaiv mbuo zungv longc wuov 200 hnoi nyei gong-zinh se yietc hnyangx maaih mbu'ziex hnoi? Yietc hnyangx maaih 366 fai 65 hnoi. Nyeic hlaax wuov maaih 4 hnyangx nor maaih 28 hnoi. Liuz da'hmz wuov hnyangx wuov nor maaih 29 hnoi. Hnangv naaiv nor naaiv zungv longc 200 hnoi nyei gong-zinh naaic zungv orqc, 4 hietc hlaax nyieqc deix dorngx gauh camv ndaamv-hnyangx mi'aqv. Naaiv sai-gorx gorngv hnangv naaic. Nor nyei a'leiz se zoux mingh mv duqv, mbuo mv maaih haaix dauh haih lorz lai-hnaangx, naaiv deix lai-hnaangx bun mbuo nyanc. Nor naaiv deix sai-gorx ninh mbuo yaac la'kuqv mingh gorngv, Ziouv Yesu haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo zueiz jienv naaic maaih miev buangv nzengc, Ziouv Yesu haih longc miev zoux daaih bun lai, longc wuov nie zoux bun hnaangx yaac duqv. Mv baac ninh mbuo mv duqv hnamv naaic deix jauv. Maiv gunv ninh mbuo duqv buatc mi'aqv, mv baac ninh mbuo zungv hnamv. Orqc, naaiv Ziouv Yesu za'naaic heuc ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo gorngv, hnangv nor gorngv se, yiem naaiv maaih mbu'ziex norm njuov liuz, maaih mbu'ziex dauh mbiauz. Ninh mbuo gorngv maaih biaa norm njuov yaac maaih i dauh mbiauz hnangv, maaih dauh fu'jueiv ninh beu jienv. Nor longx haic horpc dauh fu'jueiv nor hnamv daaih ninh maa gengh nyei hnamv haic ninh, buatc nyanc hopv nyei jauv gengh nyei longc jienv haic. O, guoqv gutv mingh, dangh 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 bun maa zorqv njuov daaih bun meih, zorqv mbiauz daaih bun meih. Se ninh mbuo mv hnangv mbuo, ninh mbuo nyanc njuov, mbuo nor mbuo nyanc hnaangx. Nor beu jienv hnaangx mingh, beu deix orv mingh, beu jienv bun mbuo nyei dorn mingh, maiv dorh ninh hnyouv sie. Nor naaiv naaiv dauh dorn ninh maaih i dauh mbiauz caux biaa norm njuov. Nor Ziouv Yesu heuc ninh mbuo sai-gorx mbuo dorh daaih liuz, Ziouv Yesu nor heuc ninh mbuo zueiz njiec wuov, ninh mbuo zueiz benx wuov hieh biomv hieh biomv nyei, maaih deix hieh biomv maaih 100 dauh, maaih deix 50 dauh nor zueiz benx hieh biomv nor, haih hungh hec, yietc dauh fungx bun yietc dauh, yietc dauh juix mingh bun yietc dauh, yietc dauh juix mingh bun yietc dauh. Hnangv naaic nor haih bun duqv lai-hnaangx nzoih. Ziouv Yesu hnangv haaix nor zorqv wuov i dauh mbiauz daaih caux jienv wuov njuov daaih liuz hnangv haaix nor mangc guaix lungh nor. Ziouv Yesu cau hmien mangc lungh se orqc laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Orqc, naaiv se Ziouv Yesu daux gaux yiem zuangx mienh, maaih ziex cin dauh mienh nyei, bun ninh mbuo buatc gorngv nyungc-nyungc naaiv yiem Ziouv daaih. Maiv gunv naaiv deix lai-hnaangx yiem wuov dauh fu'jueiv daaih, mv baac se gorngv Ziouv Tin-Hungh mv bun maaih mbiauz, se gorngv Ziouv Tin-Hungh mv bun maaih mbiungc, mv bun qaqv domh mienh mingh zuangx wuov mbiauz-witv nor, mv haih duqv deix njuov daaih, mv haih dorh daaih zoux njuov. Hnangv naaiv orqc, mbuo donx-donx mbuo nyanc hnaangx, mbuo laengz zingh Ziouv. Naaiv se Ziouv Yesu zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo, bun mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei en. Liuz Ziouv ziouc zorqv njuov bun ninh mbuo. Yiem 42 gorngv, zuangx mienh ninh mbuo duqv nyanc beuv nzengc, corc aengx zengc njiec nyei. Nor mbuo buatc gorngv se zuangx mienh duqv nyanc beuv nzengc. Nor mbuo yaac nyanc beuv nor mbuo haiz kuh yiem, zeiz nyei fai? Haiz baengh orn hnyouv nzengc. Hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc naaic, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo lorz ziex nyungc naaic, mbuo haiz hnangv nor, mbuo yietv duqv naaic, mbuo haiz mv buangv eix. Se kungx maaih Ziouv Tin-Hungh hnangv bun mbuo buangv eix. Liuz naaiv deix mienh naaiv, ninh mbuo daaih lorz sin zaangc nyei jauv hnangv nor, ninh mbuo nyanc liuz naaiv deix hnaangx, njang hnoi ninh mbuo yaac hnyouv sie mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu oix njaaux ninh mbuo gorngv, Ziouv Yesu se benx yungz maengc nyei Ziouv. Yo^han Sou da'6 zaang 51, Ziouv Yesu gorngv, Yie zoux ziangh jienv nyei nyanc hopv yiem tin-dorngh njiec daaih. Haaix dauh nyanc naaiv nyungc nyanc hopv, wuov dauh duqv yietc liuz ziangh jienv. Yie bun nyei nyanc hopv se dongh yie ganh nyei orv, weic bun baamh mienh duqv ziangh jienv. Naaiv mbuo nyei mienh waac gorngv nyanc hopv nor, janx nyei nor gorngv se Ziouv Yesu gorngv ninh benx njuov, ziangh maengc njuov, nor daaih fih hnangv nyanc hopv nyei jauv nyei. Nor gorngv haaix dauh nyanc naaiv nyungc nyanc hopv se nyei a'leiz mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo zipv Ziouv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc buangv eix, mbuo nyei hnyouv maaih njien-youh. Mv baac se gorngv mbuo lorz naaiv baamh gen nyei ga'naaiv naaic, maiv haaix nyungc zoux bun mbuo buangv eix. Liuz mbuo maaih Ziouv Yesu, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo nyei maengc duqv ziangh jienv. Se Ziouv Tin-Hungh gorngv se naaiv deix nyanc hopv se Ziouv Tin-Hungh ganh nyei orv. Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv Ging-Sou bun mbuo buatc gorngv se nyungc-nyungc mbuo maaih nyei se yiem Ziouv daaih. Liuz Ziouv Tin-Hungh se benx wuov a'hnoi nyei Ziouv, ih hnoi nyei Ziouv. Ziouv mv goiv yienc. Hnangv naaiv Ziouv goux mangc mbuo nyei sin zaangc, yaac goux mangc mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv Yesu gorngv ninh se benx dongh wuov goux ba'gi yungh nyei mienh, dongh wuov zien nyei goux ba'gi yungh, longx nyei goux ba'gi yungh wuov dauh wuov, ninh siev ninh nyei maengc bun mbuo. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo daaih lorz Ziouv nor, mbuo mv dungx kungx daaih lorz wuov sin zaangc nyei jauv hnangv, mv baac bun mbuo lorz lingh wuonh nyei jauv ndaangc orqc. Ziouv mbuox mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc liuz, nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo nor orqc. Liuz mbuo buatc gorngv se Ziouv Tin-Hungh ninh oix zoux mbuoqc horngh nyei sic naaic, mbuo zuqc sienx Ziouv. Baix fiuv nyei sic Ziouv haih zoux benx hlo nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh oix bun buangh aqc nyei jauv ndaangc liuz cingx daaih njien-youh. Nor mv deix orqc, daaih gan jienv Ziouv Tin-Hungh daaih yangh jauv go nyei tiux jienv daaih, muangx gau hnyouv sie. Hnangv nor orqc, liuz mv nzunc hnoi nor, sai-gorx yaac nzauh aqv, gorngv haih mingh maaiz lai-hnaangx bun deix nyanc. Ziex nyungc jauv nyei kuonx hnyouv. Liuz Ziouv Yesu zoux kuonx hnyouv nyei jauv bun benx njien-youh, bun ninh mbuo duqv nyanc beuv nzengc. Nor orqc, mienh muoz-doic, mbuo ni orqc, maaih haaix nyungc dongh wuov ih jaax hnoi mbuo haiz aqc nyei kouv haic, bun mbuo dorh daaih bun Ziouv. Nzauh nyei jauv bun mbuo dorh daaih juix bun Ziouv. Liuz Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo duqv hitv kuonx. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo orqc, gorngv haaix dauh kouv hnangv nyei ga'naaiv gunv daaih lorz Ziouv. Naaiv orqc se dorh nyungc-nyungc yiem nzauh nyei jauv dorh daaih bun Ziouv se nyei a'leiz se mbuo bungx hnyouv bun Ziouv, Ziouv Tin-Hungh oix dorh mbuo. Nor mbuo maaih haaix nyungc orqc zoqc nyei, mbuo gunv dorh daaih fongc horc bun Ziouv, buangv hnyouv nyei bun Ziouv. Ziouv oix longc naaiv dongh wuov mbuo buangv hnyouv nyei bun Ziouv naaiv, maiv gunv zoqc nyei, mv baac mbuo maaih mbuoqc naaic mbuo oix bun Ziouv. Ziouv haih ceix fuqv bun Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv jangv jienv mingh orqc, bun Ziouv Tin-Hungh haih duqv zipv njang-laangc. Hnangv naaiv orqc, dongh wuov mbuo bun nzaanx doic tov mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih hnoi naaiv yie mbuo duqv haiz duqv buatc Ziouv nyei waac fiev jienv gorngv taux Ziouv Yesu uix 5000 dauh. Orqc, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyungc-nyungc dongh yie mbuo maaih nyei, Ziouv Tin-Hungh ziux goux yie mbuo longx haic. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, bun yie mbuo maaih hnyouv sie lingh wuonh nyei jauv, lorz Ziouv oix duqv zipv lingh wuonh nyei fuqv gauh camv naaiv baamh gen nyei fuqv. Weic zuqc baamh gen naaiv yie mbuo yiem dangh baav hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo a'hneiv nyei gan Ziouv, a'hneiv nyei dorh yie mbuo nyei maengc fongc horc bun Ziouv. Dongh yie mbuo maaih nyei se yiem Ziouv daaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv mbuox yie mbuo, yie mbuo sienx kaux Ziouv, yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu zuqc diev kouv weic yie mbuo. Ziouv zuqc njiec daaih naaiv baamh gen benx dauh baamh mienh. Ziouv zungv zoux gau gong zungv duqv hnaangx nyanc. Ziouv yaac maiv maaih biauv daaih benx butv-zoih nyei mienh. Ziouv aac, se gorngv haaix zanc yie mbuo haiz tuix bouc gorngv yie mbuo maiv maaih haaix nyungc nor, yie mbuo jangx taux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu duqv jiex daaih nzengc mi'aqv. Liuz bun yie mbuo jangx jienv maiv maaih haaix nyungc Ziouv zoux maiv duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo, bun Ziouv nyei waac goiv yienc yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic naaiv norm ziangh hoc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac laengz zingh meih mbuo camv haic orqc, lomh nzoih nyei yiem naaiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc orqc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yie, yie yiem horngh nyei jauv, bun yie hiuv nyiemc fingx jiex daaih. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。